Pamiarsa, Panwaslu Kelurahan Desa madué amongan antuk mastikayang prosedur pemilu ring soang-soang kelurahan desa sida mamargi antar tur patut saha nguningayang pet pradé pamurugan. Indiké inucap kabaosang ring pelantikan 72 panitia pengawas pemilu utawi Panwaslu Kelurahan Desa ring Bangli nyanggra pemilu warsa 2024. Anggota Bawaslu Provinsi Bali I Wayan Wirka maosang, ring sajeroning ngamargiang tugas pangawasan, Panwaslu Kelurahan Desa kaptiang sida ngulengang pencegahan saking makudang-kudang baga. Punika mawinan Wirka nguduhang Panwaslu Kelurahan Desa sawewengkon Kabupaten Bangli sida ngamargiang tugas pengawasan pinih becik, madasar saking peraturan perundang-undangan sane mamargi. Kadulurin saking pangawit pamilu warsa 2024, pangrauh pengawas kelurahan desa dahat kabuatang santukan sida langsung masadu ajeng sareng krama tur ring soang-soang kelurahan desa kalaksanayang anutin asas langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, tur adil. Bupati Bangli, Sang Nyoman Sedana Arta ngawewehin kawentenan Panwaslu desa wantah pinaka titi pangancan pangawasan saking Bawaslu. Santukan samian pikobet sane pacang katampenin, pacang kaarepin olih Panwaslu Kelurahan Desa, majanten Panwaslu sayuakti sida ngawikanin tupoksinyane. Sedana Arta ngaptiang kualitas demokrasi ring Kabupaten Bangli sida mamargi antar. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.